Santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpaṃ atthāma. Dutiyampi etaṃ buddharūpaṃ atthāma. Tatiyampi etaṃ buddharūpaṃ atthāmi. Sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ namatthu buddhaṃ sesā namāmi. Tayyabuddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. pūjayāmi. Ca ye ca buddhī anāgatā, paccuppannā ca ye buddhī, ahaṃ vandāmi sabbaso. Ca ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbaso. Ca ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbaso. Sasenaṃ mahate vijayo sambodhimukhajje anuttarañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Yadatthādhikārāya puthujjanānaṃ lokappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbapāṇabahīno guṇehi nekehi samaṇvipato anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Yo kappakoṭehipi appamāyaṃ dhāraṃ karonto atiduggaraṃ likkhitaṃ kato lokahitāya niyatho, namo mahākāruṇikassa tassa sambuddhaṃ buddhanisevitāṃ. Yaṃ bhavyābhavaṃ kattati jīvaloko, namo aveccikalesajālaṃ vattaṃsino dhammavaraṃ sadā saguṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiñāṇaṃ pabodhehi yanto khetañca ñāṇaṃ kusalādhikāraṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Pāpakavyajātaṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vibuddho me bhavissati kusaladhammo sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahāsīlako pūjitaṃ nyammapāpakavyajātaṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vibuddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā samaṇañāṇo pūjitato nyammapāpakavya tvaṃ vibuddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā pūjitato nyammapāpakavyajātaṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vibuddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahosadho pūjitato nyammapāpakavyajātaṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vibuddho me bhavissati dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā pāpakavyajātaṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vibuddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā kumāro pūjitato nyammapāpakavyajātaṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vibuddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā pūjitato nyammapāpakavyajātaṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vibuddho me bhavissati dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā pūjitato nyammapāpakavyajātaṃ buddho me bhavissati. Kusaladhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā nimmāpakavā ca taṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vi buddho me bhavissati. Kusaladhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā bodhisatto nimmāpakavā ca taṃ vatakaṃ ārammaṇaṃ tvaṃ vi buddho me bhavissati. Kusaladhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā saraṇaṃ gacchāmi. Pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yadipariyontaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yadipariyontaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasayito atthītau. Sāvadantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ tvā munato tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghoram khamatātayattaṃ khantesuddhammavidhinā jitavā munato tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dīpañcamassaneva suddhāvādaṃ mettambusekavidhinā jitavā munato tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Anantaṃ devatāyojanapatāṅgulimālavantaṃ latevissākatamano jitavā munato tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Satvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munato tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munato tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munato tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Devakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munato tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Hotu parājito nārasenāpi khandhasamatthābyāthasayojane khantimettādaṭṭhānaṃ vadhasetvāna cakkhumā bhave bhave dibbacakkhuṃ visodhayi pariyāpannattisodhānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhakiccaṃ paratantā bhaṇāmahe. Vānainaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ vijayo jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhinandimakkhīlaṃ pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ hotu jaya taṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayamaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhena piyavena dhammena piyavena sametu dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Dhammadesanā sukhā sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Devā tapati carati me bhiyyo canti me tapati brāhmaṇo horattiṃ buddho tapati tejasā. Ātappasampannā sukkadhammasamāhitā, sappurisā loke devadhammeti vañcare. Lokaviduṃ cakkavāḷesu yo lokaseṭṭho ñāṇaṃ matiyānatiyā purāṇe ca tire yaṃ saccavuttakirikesu municalate yatthaññayo munino ca pādaṃ sirisānamāmi suvaṇṇamāmi kesavaṇṇakappure suvaṇṇakhoṇe yo nāgapure namatiyānatiyā pañca pañca ahaṃ vandāmi suraso. Naṃ tilokaketuṃ cakkavāḷesu yo lokaseṭṭho ñāṇaṃ matiyānatiyā purāṇe ca tire yaṃ saccavuttakirikesu municalate yatthaññayo nāgapure namino ahaṃ sirisānamāmi suvaṇṇamāmi kesavaṇṇakappure suvaṇṇakhoṇe yo nāgapure namatiyānatiyā pañca ahaṃ vandāmi suraso. Sabbadhaṇṇesu patiṭṭhitā sārīrikadhātumahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ saddhā. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha mayaṃ, khamatha me bhante. Kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kataṃ khamatha me bhante. Kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Yaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ dassānubhāvena antarāyo. Maṃ sattakoṭiyo saṅghānaṃ dvāvīsati kappayi anantaṃ buddhavandanaṃ nibbānapaccayo hontu. Kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā tathā te sukataṃ kataṃ ye sattasaññino atthi. Hadaye ca saddhā saññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhikkhū bhavantu te. Ye taṃ gatā suviditaṃ suṇṇaṃ puññaphalaṃ mayā, ye ca tattha na jānanti deve balavā na vedayuṃ. Sabbe lokamaye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. ហើយបានឧទ្ទិសផលជាមរណតាមហើយ សូមមានចិត្តរីករាយ កុំតែទទួលយកសាធុប្រយោជន៍ការនឹងអាហាររៀងមក សូមឲ្យបានបរិភោគនូវអាហារដ៏ផ្សេងផ្សាង សូមឲ្យអ្នក គឺទុកគ្រប់គ្រងបានយ៉ាងជា សូមឲ្យអ្នក បានប្រាថ្នាបានសូមជោគប្រាថ្នាបានយ៉ាងជា